Tere tulemast vaatama Eesti paaris meistrivõistluste naiste finaalringi. Mina olen Maria Liivamägi ja minuga koos on siin Indrek Tambak. Jaa, just nii. Ja oleme siin Maria uues töökohas ja proovime siis kommenteerida veidi seda, mis septembri lõpupoole sündis Järtal Märjama küljel. Ja hakkame siis minema. Järta diskgolfi rada on meile mõlemale kindlasti tuttav, et sina kui endine Märjama asukas, mida sa sellest rajast ise mäletad? No ma arvan, et mina oma arengu tegingi just Järta rajal, et selline mõnus rada nii algajale kui ka siis juba kogenud mängijale. Just. Ja ise olles kolin mõnda aega tagasi Märjamaale, siis ka Järta rada väga tuttav, aga finaalringis siis on need kolm paari, on meil Keiti Teete ja Kaidi Alsalu, siis olid meil Terje Sangernebo ja tema paariline Kersti Miller. Kersti Miller ja Madli Vaht ja Anneli Tõuges. Ja korv number üks, Järta kõige pikem korv, suhteliselt lage plats, natukene OB-sid lõpus paremal vasakul ja korv on juba sellisel isevärki kriinil, võiks nii öelda. Et Keiti ja Kaidi siis alustasid finaaliringi väga suure eduga, nii et ma arvan, et neil võis olla üpriski pingevaba mäng tegelikult. Ja esimene ring oli olnud, eks ole, tough shot ja siis teine ring alternate ja see oli see hea tuju päev, nii öelda best shot formaat on meil siis täna. Nii et anna ainult minna. Siin Keiti drive ei veidi kangemaks, aga jäi ikkagi seifi ja kuskile sinna 100 meetri lähedale. Teisel kohal siis hetkel Anneli ja Madli. Ka üpriski mõnusa eduga isegi, ma ütleks, et best shoti mõttes. Ja kolmanda kohaga vahe 7 punkti sees ja siit väga ilus ava drive kohe ja Madlili jäänud muud üle, kui proovida veel uhkemini. Ilm oli selline tuuline terve nädalavahetus. Ise mängisid ka koos liiga. Just. Palju sa mäletad sellest? Ma mäletan, et läks üli kiiresti ja kuidagi oli tunne, et nüüd teeks veel kolmanda ringi, et saime alles käima, kui juba läbi oli. Kerstilt ka kindlalt fairwayl ja siis Terje. Nagu kaamerast näha, siis publikut oli kahjuks vähe, kas see oli COVID-i piirangute tõttu või muul põhjusel, aga igal juhul oleks olnud võibolla isegi rohkem rahvast jälgimas. Igal juhul kõik on fairwayl ja par nelja ka tegu, nii et siin kindlasti üritatakse pördi peale välja minna. Nii, see lähenemine ei natukene lühikeseks. Terje proovib saada kaugemale. Tundus, et tuleb päris kena vise. Ja käis korralik pauk. Olin ise kuskil kõrval põõsas filmimas. Mäletan seda pauku. Seal on need suusaraja sildid, jah. Jälle väga kaunis ise. No, see peaks nüüd küll juba mõnusalt putil olema. Ja Keiti saab siit juba pingevabamalt natukene proovida läheneda ja võibolla veel mugavamasse positsiooni saada. Aga natukene võttis see noor kask selle asja kinni. Nii, Annelilt väga ilus ise. Just, see vist on isegi seal pulsais, tundub. Madli läheb natuke otsasemalt peale ja läks ilmselt. Proovis natuke sellist ranni äkki anda ka. Aga jah, Järta rajad siis said ka muidugi suvel enne septembrikuud kõvasti hooldust ja kuuldavasti olid ka kõik rajaga väga rahul.
ja võin omast käest ka öelda, et mängida oli seal küll väga lust, et nagu juba ilus oli vaadata, et väga, väga hea töö oli tehtud. Nüüd siis Kaidi proovis siit pördit ära puttida, aga juks läks alarauda. Aga ja, Keiti ja, pani ära. Ma ei tea, kas ta sellel hetkel juba aimas, mis tore prooleping teda ees ootab. Võtta ei oska öelda. Võtta ei oska öelda, aga tema teab täpsemalt. Aga Madlil ja Annelil ka jälle küsimust võtavad siit pördi ja Terje ja Kersti võtavad parri. Ja tutvusta meile teist rada. Järgto teine rada siis sai meistrikate jaoks siis natuke uude kuude, et viidi Tiiana siis vasakule, et mängis tegelikult täitsa teistmoodi see rada kui eelnevalt, et läks ikka keerulisemaks. Pigem välja kutsub par kolm. Just. Aga muidu 117 meetrit ja vasakul siis OB, et kui jäi kangeks ja lühikeseks, siis olid seal OB-s. Aga ma ütlen ka ära, et kui sa jäid isegi väga lühikeseks ja sa ei jõudnud OB-sse ja jäid sinna nii-öelda võsse, no siis see oli ikka karistus oma ette juba, et väga, väga halb koht. Mm-hmm. No kohalikuna olen nädalamängudel need kõik võimalikud kohad ära proovinud kindlasti. Aga jah, et Järtal siis kaks layouti alates sellest kevadest ju, ja ongi siis paaris meistrivõistlused kulgesidki mööda seda A layouti, et siis mõned korvitseid tiiala natuke taha poole ja see muutis seda, kuidas korv mängib nagu täielikult. Seal oli väga ilus fairway tabamine. See Madli drive on ikka väga ilus. Ja. Mul natuke tundub, et see on naiste jaoks võib-olla isegi raske pirdi. Et noh, just kui just ära ei puti kaugelt, aga mul tundub, et selline kuidagi. Seal Terje sai korra sellele suurele kivile kümpi. Kersti läks siin natuke paremini. See lähenemine on ka päris välja kutsuv, sest need suured männid valvavad seda korvi ümbrust ja oluline saad mööda ilusasti kaarega saada, aga siit ei ole küsimustki pulsa juurde kohe. Kersti saab veel julgemini minna. Jällegi Annelilt väga, väga kindel. Madli saab veel julgemini. Vist lähebki täitsa ründama. Ründama. Ja katse. Ja katse. Ja see on huvitav, et sellel korvil võibki läheneda väga erinevalt. Et kes proovib nagu flätimalt minna, kes suure kaarega ümber puude. Et peasid seda salakaval, et kikki ei saa sealt kuskilt. Ja et siit ongi näha, et väga hea drive, aga ikkagi natukene kaugel, et sellist peab ikka juba jumpi proovima. Aga kõigile parrid ja... Ja parr on sellelt rajalt väga okei. Kolmas korv, 73 meetrit ja selline tugevalt vasakule. Keerab fairway paremal on OB ja tihe männik. Ega see oli tahaks ka olla, et see OB ei olegi väga hull seal. Ja on natukene ka salakaval vise, et liiga seest minna, siis juhtub see. Ja on üsna tihe padrikus, tuleb läbi minna. Korv oleks nagu siin samas, aga ometi nii kaugel. Keiti üritab siit natuke parandada. Mulle tundub see Järta kolmas rada ikkagi selline must be birdie. Et kui sa siit ei võta, siis natuke juba võib lihtsa punkti kaotada. Keiti igal juhul viskas ilusti sörkel ühte, kui nii võib öelda. Sina ju mängid puhta ainult eeskäega, kuidas sa üldse siin asjale lähened? No ma võtan ühe lahja
driveri või siis vahest ka keskmaa ja lähen fore annukaga kütma seda. Aga eks see üks nuhtlusrada ma jaoks ole, ja, et võib kergest juba õnnestuda ja OB4 on kerge tulema. Nii, siin näeme ka neid erinevaid probleeme, mida see rada teine kord et tekitada, et natukene, et kitsaks siis võtavad seal puud kinni ja kui lähed liiga laialt, siis on see OB seal juba kuidagi väga lähedal. Just. Ma arvan, et siin... Oi, see oli hea proov. Väga hea proov. Koduraja eelis oleks väga hea. Et joonad juba selged. Anneli vist läks ründama, mul on tunne. Et Marli parkis ära sinna ilusti. Matli oma jäänud kaugel, et ta võis julgel proovida, jah? See on see best shoti võlu, eks ole, et kui ühel on juba nii kindla koha peal, siis have fun ja proovi sisse visata. Nii, kahjuks Terjel ja Kerstil siit pöörditi ei õnnestu. Sealt kadaka tagant, ma usun, on paljud putima pidanud, kes Erta rada on mänginud. Jep, ja Keiti võtab ära. Nii. Ja siit veel ilmselt vormistatakse par. Just nii. Ja vahed on üsna selged, ka pärast kolmandat korvi minnakse sarnaste vahedega edasi. Keiti ja Kaidi pigem on natukene kasvatanud oma edumaad ja siis Marli ja Anneli. Nii, Järta neljas rada, siis ma arvan, et minu üks lemmikutas seal, et selline mõnus forev ise, isegi selline võibolla topsi rada kohati, aga muidugi siit võib saada sinna alla skippi, et sinna see green on tegelikult väga nagu viltune. Ja ta on ikkagi kaldega paremale, siis nii õige vist öelda, eks? Piiala poolt vaadates, jah. Et sellepärast ka paljud lähevad nii nagu Kaidi, et taguri üle minevad, et see maandumine oleks kuidagi sujuvam ja võibolla ei saaks niisugust skippi, aga see jääb natukene madalaks ja tõmbub sinna muru sisse kinni. Kiitit hea drive. Jäi ilusti 10 sisse. Ja seal peaks tegelikult olema ka täitsa puhas tee juba putile, ma arvan. Seal peaks jah jalga juba saama panna normaalselt, kui sa oled nende noorte 60 all. Siin ei näidki täpselt, kas see ketas lõpus võttis mingi rolli või mitte. Kui ta ei võta, siis oli pargitud. See tundub jälle ka hea sinna. Ai ikka, aga nad. Saab sellise rolli ja see ketas jääb seisma. No, väga hästi. Ja stressi vaba. Terjal on väga mõnus forja selle ära jaoks minu meelest, et ma arvan, et tal oli see väga lihtne vise. Ja Kersti ka siis eeskäega minemas, aga sai just sinna alla siis, kus ei ole just eriti hea mõnus olla. Ja ka see putti ole väga mõnus, kuigi best shotiga võibolla on seda pinget vähem kindlasti. Et see put võib teinekord minna siit nii pikaks ja nii kaugele, et tuleb hakata tagasi võitlema parja nimel. Upsti! Hästi! No see oli küll ilus. Keitilt väga hea put. Ja aga Kirsti võtab kindlalt ära. Ja päeva esimene Starframe. See on ka statistiliselt Järta kõige lihtsam rada. Korv number 5, 75 meetrit, tugev haiseri vise, vasakuloobe, parema loobe. Sa pead siin fairwayt tabama, muidu pead ainult õnnele lootma, et ketas jääb seifi. Tundub lihtne vise, aga jällegi salakaval, et... Ja eksimise võimalust ütleme nii, et on piisavalt.
Need on täiesti pimeda nurga taha, et see on alati natuke ka üllatus. See ei mingi 12. Siin spotter üjab väga selge häälega, mis sai kohalik poiss. Keeti see info, et Kaidil oli safe, läks ise veidi julgemalt, riivas sealt paremalt ja ei OBS-e. Annelil jäi kitsaks. Vahel väga hea õnnega läheb, saad isegi läbi ja siis võid korvi all olla. Madli läheb laiemalt. Jah, tundus väga hea. Seid, mingi ka teisküle. Väga hea visel. Maapind on muidugi nii tugev, et kettad saavad seal vatti maandudes sinna kõrgelt. OB. Jälle liiga kitsalt peale. Kus sellise madala viskega läks kersti, ma ei tea, kas see oligi plaanis, aga ei seifi. Ja nüüd on muidugi nikerdamist, et siit. See on nüüd selline rada, kus siis tegelikult võib siis võtta tagasi korvi suunas. Et huvitav, et nad tegelikult ei võtnud, et kas äkki ununes. Kas ununes, jah. Et see reegel tuleb sellel korvil väga palju kasuks. Et saad lihtsalt endale laiema nurga. Ja nüüd neil jääbki väga pikk putt. Teisest ringist vähemalt. Vaatame, kas Kersti suudab siit varri ära päästa. Ja suudab päästa! No. Tundub, et vahet pole, kuidas see varri lõpuks võetakse. Et... Kõigi võetakse ära. Ja Kaidi paneb ära. Maadlil läheb see üle. Ja kahjuks ei oppis neil pirku võtta. Aga täppin parr ja läheb edasi. Ja Keiti ja Kaidi juba 10 punktilise vahe käes. Järta kuues rada siis selline, ma ei oskagi kommenteerida, kuidas seda hästi öelda, aga ikkagi sinne laugelt vasakule kalduv, siis seal on ka võibolla sinne väike tõus ja siis jälle langus, et selline omapärane korv võibolla isegi võiks öelda. See on huvitav korv, kus vahel näiliselt väga õnnestunud drive võib hoopis pettumuse valmistada ja ebaõnnestunud drive üllatuse. Aga siit tundus küll praegu väga hea olema, kuigi ma ei näinud täpselt. Aga tundus, et jäi ikkagi laiaks, et seal lõpus keerab rohkem see fairway ja Kaidi oma läks paremal, aga Keiti tabab ideaalselt. Väga hästi. Anneli tundub, et väga laialt läheb, kas mahub? Ei mahu. Ja sinna paremale sattudes võib ikka väga pahandusse ka sattuda, et see on kohati mõned kohad, kus ei jäägi muud üle, kui lihtsalt odaga välja visata. Aga Marley toob kastanek tulest välja, ütleme nii. Ütleme nii, jah. Et ei sinna mõnidest meetrit puttida, aga mingi pördi vaden. Sti läheb ka pigem laialt, aga tundus, et mahtus fairwayl ära. Kindlasti ei see nüüd lühikeseks küll, et vaatame, kas Terje proovib natuke selle distantsi peale kruvida. Ja... Juba vaatse, et läheb läbi kõigest, aga ei võttis ikka. See on ikkagi läbi läinud. Ma tundub, et Kersti isegi sai äkki mingi väikse puukiki. Tundub jah, sest et fairways paremal nad on siin kerge pahanduse sees, aga mingi vaade on, mingi koridor, et korvi peale visata. See on kohati selline korv mõelest, kus tegelikult kolm on nagu, noh, okei, et ei ole hullu. Et sinna isegi mehed väga tihti võibolla isegi sinna Keiti koha peale ei viska, et ma arvan, et Keitilt väga kena drive. Absoluutselt, Keiti drive oli täiesti super.
täiesti. Täiesti südamesse. Ja paar päästet. Jällegi A-layouti jaoks tehtud korv. See on siis 7. korv, see oli 120 midagi meetrit. Ja päris selline korralik tunnel, kuigi mitte väga kitsas, aga see tiiala nurk on selline, et see avavised on päris raske sättida, et hästi fairway tabada. Ja kohe vaatame, kuidas siis meie naistel siin läheb. Kaidi alustab siin. Ja täpselt see, mis sageli juhtub, et see drive kaldub seal vägi siin paremale, kuna vise on ka natuke mäest alla. Ja samas ei taha lõigata esimestesse puudesse, mis vasakul on. No, mäletaks, kus juures, et sinna paremale kuidagi väga palju satuti. Ma ei tea, kas äkki tuulealud olid ka kuidagi soodsamad, et sinna sattuda. Seal on sageli vastu tuul selles koridoris ka ja see teebki selle viske üsna keeruliseks. Annelil ka veidi kaldub paremale, aga mahub ära ja see on täiesti super. Ja läheb, aga ja. Et oli juba ka minemas sinna paremale, aga sai kikki ja teisel pool oppis. Kust ei ole ka lihtne parri peasta, kui oleks individuaalmängija näiteks. Nüüd Erjel läheb selgelt liiga lahjaks see drive ja Kerstil on nüüd missioon. Ja hästi. No jäid ikkagi pigem sinna äärde. Ja lihtne lähenemine tundub Kaidil. Tundub nii, jah. Kenti saab üsna julgelt proovida. See jääb kaangeks natuke kette nurk liiga paremale. Nii, Tere ja Kersti põhimõtteliselt samas kohas, nii et saad õppida igadest. Hästi. Jaa. Tundus, et läks rohkem flätimalt viskama, et äkki anda mingi väike rünnakorvile, aga ei ikkagi kangeks sealt see siin. Aga siin me näeme, et see avadrive oli tegelikult 100 meetri kanti ja noh, tegelikult super nendes. Just, väga hea drive. Paraku pördid siiski ei saa. No, ongi huvitav korv, et sa väga hea avadrive ei pruugi veel tähendada garanteeritud pördid võib-olla lõpuks. Oled ülejäänud puuliga ikkagi sama tulemuse peal. Nii, Keiti ikkagi võtab selle parri enda ja Kaidi kasuks ära. Oi. Väike üllatus. Ja nüüd said närvid natukene. Tuli vist väike ebavindus sisse, aga... Aga olud oli ikka tuulised, et see isegi sellise lühema puti peal see avaldas kindlasti oma mõju ja kindlasti oli see Marlile ja Annelile pettumus siit korvilt. Nii, järgta 8, siis ütleme nii, et mäest alla pigemeks ja korju lõpetab paremal. Et selline... Ja vasakul paremal on ainult pahandus tegelikult, et paremal pool on võib-olla veidi hõredam, et seal mingi tagumine koridor on kui eksida, aga... Aga ma ütleks, et mulle meeldiks just vasakul olla. No näed. Et siiski kuidagi lihtsam tee korvine tundub. Oi. Kaidi drive oli minemas Narniasse, aga ikkagi tuli fairwayle. Ei pea nii väga muret tundma, aga kahjuks tema oma läheb kõrgeks ja siis tabab sealt vasakul olevaid puid. Ka omamoodi ikkagi... Jah,
väljakutsed esitab see vise, et mäest alla vastavalt tuuloludele seal pead need nurkasi päris hästi sättima. Aga jällegi kohati minu mõelest selline rada, et isegi praegu, ütleme, et Keiti kohast edasi mängida ei ole väga raske pari mängida. Et ma arvan, et nad saavad ilusti pari kätte, et ikkagi sinna vaba tee teitse minna. See tundub nüüd küll väga ilus olevat. Väga ilus, et lõpetas veidi paremale, aga see on super koht sealt, on ikkagi juba ilus puti vaade. Mõned suured puud on seal kriinil täpselt ees, aga kui sa nendest ümber juba saad, siis on kõik hästi. Paljude gameplan, näiteks toughshotil oli üldse visata taguriga sinna vasakusse fairway äärde, et siis esuriga läheneda ja võtta kõik kindel kolm, et mis on toughis väga õigustatud. Ja siit me näemegi, et lihtne putt tuleb. Keitil nüüd jääb ainult üle veel korvi alla pakkida. Ja seda ta ka teeb. Absoluutselt täiesti stressivaba olukord. Mul tundub, et Keiti ja Kaidi on väga mõnus selline tiim ka, et mõlemad on minu mõelest kuidagi sellised töökad esiteks ja sellised stabiilsed mängijad. Et väga hea tiim. Nii ja siit ongi näha, et see avadrive oli väga ilus, et annab võimaluse pöördit rannida. Kui lähedal see oli. Riivas kette vasakult. Natuke sarnane olukord siis eelmisele korjule tegelt. Ja jääb väike. Kindlasti see mälu ei ole nii lühike, et see eelmise 7. korvi putt oli meeles, aga siit Anneli näitab, et tegelt on kõik kontrolli all. Ja mõnus on nagu vaadata, et ikkagi selline kolme pealt ka ikka keskendutakse, et ei ole niisama, et... Me teame, et meie Albert Pasuka ka samamoodi teeb rutiinid läbi kolme-nelja pealt ka. Nii, korv number 9, veidi üle 90 meetri ja selline paremakäelistele taguri ülemineva korv, kui sa tahad päris kriini rünnata või korvi... Aga siin on jah, viske võimalusi mitmeid, et vaatame siis, kuidas meie naised seda hakkavad lahendama. OB-sid siin ei ole. Anna nüüd minna. Kaunis. Ütleks, et see rada tehti lihtsamaks ja tänu sellele, et nii hea hooldustöö on seal tehtud. Et kõik see metsaalun on väga puhtaks tehtud ja ma arvan, et see ikka... teeb ikka oluliselt lihtsamaks selle putti, noh, just ikkagi lähenemise, kui peakski jääma sinna natuke kuskile sisse. Kõik kohalikud teavad Alar Siiberit üüdnimega Sipsik, kes siis andis seal niimoodi trimmeriga ja võsaliika ja kuuma, et need rajad tundusid tõesti paljud. Oopis avaramad kohe, nüüd neid võistlusi. Nii, terjel jäi natuke madalaks, aga keeristi jääb sinna feirvi äärde ja midagi hullu ei ole. Võitleb ja jääb veel peale. Tõitsa okei koht on ikkagi. Vist kas need kõik läksidki taguri üle minevaga vist? Tundus nii, jah, et seda kõik tegid. See vist on tegelikult üpriski loogiline joon selle jaoks. Oi! Ja siit tuli olemas korralik highlight. Anneli siis... heastas täielikult selle, mis neil 7. korvil võlgu jäi ja see oli pigem võidetud punkt. Popsti ja Terje pannud ka üldse kaugel. Jääb selline, neil on natuke sinna annuka putt. Eestki mängijatel see korv ongi vist pigem tuleb proovida võimalikult sirge vise saada või midagi, mis läheks natukene üle ja jõuaks sinna kriinile. Aga siin me näeme, et tegelikult jah, kui sul taguri üleminev on selge, siis on hästi. Aga sellega ka
on meie frontline saanud vaadatud ja kommenteeritud ja seis on siis niimoodi, et Keiti ja Kaidi on pikalt eest ära siis pluss ühega, nad on siis kõvasti punkte tagasi võtnud oma eelmistelt ringidelt Madli ja Anneli 14 peal ja Terje ja Kersti 21 peal. Aga siis tulge vaadake siis ka Backnine ja vaatame, kuidas siis kõik lõpplahenduse saab.